מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף כ"ז עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די משנה. רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט אונז, ארבע עשרה סעודות חייב אדם לאכול בסוכה. קומט יום טוב סוכה, מוז א מענטש עסן פערצן סעודות, אחת ביום ואחת בלילה, איינס בייטאג און איינס ביינאכט. איז לכאורה מיר ווייסן אייביג ערשט קומט די נאכט שפעטער די טאג, פארוואס דערמאנט ער ערשט אחת ביום ואחת בלילה? אויף דעם איז דא א שיינע תירוץ, דאס האט מען שוין געלערנט אין פסחים, וויל אנהייבן מיט א שיינע זאך, זאגט מען אור לארבעה עשר, איז ערשט קומט יום און שפעטער קומט לילה, דאס איז איין תירוץ, אנדערע ווילן זאגן ניין, די חידוש דא איז ווייל די נאכט סעודה, די ערשטע נאכט, דאס האלט יעדער איינער מ'דארף עס מאכן, איז דאס נישט קיין חידוש. ווען הייבט זיך אן צו ווערן די חידוש פון רב לעזער אז איך מוז אנהייבן צו עסן סעודות, דאס איז בייטאג. די ערשטע טאג סעודה, וויבאלד חכמים זיי זענען זיך חולק אויף דעם, זיי זאגן ניין דאס מוז נישט מאכן, זאגט רב לעזער זאלסטו וויסן, אחת ביום ואחת בלילה, פון יעצט און ווייטער יעדע סעודה וואס דו עסט אויף יום טוב, ביסטו מחיוב צו עסן. גייסטו פרעגן ווי קומסטו אן צו פערצן? לכאורה אז איך האב איינס אראפגענומען די פון ביינאכט קום איך נאר אן צו דרייצן, ווייל סוכות איז דאך זיבן טעג, די אכטע טאג איז שמיני עצרת, נישט קיין חלק פון סוכות, איז די יום טוב אליינס האט זיבן טעג, לכאורה קום איך אן צו פערצן סעודות מיט די סעודה ביינאכט, אבער אויב רעדסטו נישט פון די סעודה ביינאכט, ווי קום איך אן צו פערצן? און אויף דעם די תירוץ איז, שבת. שבת איז דאך דא נאך א עקסטערע סעודה, האב איך דאך דריי סעודות, קומט אויס אז איך האב פערצן סעודות. און אויף דעם זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן, א מענטש מוז עסן סוכות פערצן סעודות, וחכמים אומרים, חכמים זאגן, אין לדבר קצבה, נישט דא קיין number וויפיל סעודות איך מוז עסן, וויפיל דו ווילסט עסן קענסטו עסן, חוץ מליל יום טוב ראשון של חג בלבד, איין סעודה מוזטו יא עסן, איינמאל איז דא א צייט וואס דו מעגסט נישט פאסטן, ווען איז דאס? די ערשטע נאכט סוכות. קומט די ערשטע נאכט סוכות, דא האסטו א חיוב דו מוזט מאכן א סעודה. אחוץ דעם די רעשט, מטעם סוכות, קענסטו פאסטן. אוודאי יום טוב טאר מען נישט פאסטן, דאס איז אלס טעם יום טוב. אבער זאג איך אז סוכות אליינס, די יום טוב סוכות, זאל דיך מחייב זיין דו מוזט גיין עסן סעודות, זאג איך האב נישט דא אזא סארט זאך. ועוד אמר רבי אליעזר, נאך עפעס זאגט רבי אליעזר, מי שלא אכל ליל יום טוב הראשון, איינער וואס האט שוין געגעסן די ערשטע נאכט די סעודה, ישלים בליל יום טוב האחרון של חג, האט צייט צו משלים זיין זיינע סעודות. איז פון אויבן אויף לאמיר לערנען צו לערנען פשט ווי מען פארשטייט עס יעצט, קומט רבי אליעזר און ער זאגט אזוי, איך האב יעצט געזאגט מען דארף עסן פערצן סעודות, יעצט די פערצן סעודות, וואס געשעט א מענטש האט פארפעלט א סעודה, די ערשטע נאכט האט נישט געגעסן זיין סעודה, אבער נישט דווקא די ערשטע נאכט, any סעודה, איינס פון די פערצן האט ער נישט געגעסן, זאגט רבי אליעזר זאלסטו וויסן, דו קענסט נאך גיין משלים זיין, דו קענסט נאך גיין עפעס א צווייטן טאג אריינכאפן די סעודה וואס דו האסט דיר פארפאסט, און נישט נאר אויף סוכות אליינס קענסטו קומען אריינכאפן די סעודה, נאר אפילו די לעצטע טאג סוכות, שמיני עצרת, וואס איז בעצם נישט קיין חלק פון סוכות, ס'איז א רגל בפני עצמו, אפילו אויף יענעם טאג, קענסטו נאכאמאל יעצט גיין מקיים זיין די מצוה, דו קענסט יעצט אריינכאפן די סעודה וואס דו האסט פארפעלט. וחכמים אומרים, חכמים זאגן ניין, אין לדבר תשלומין. נישט דא אזא מושג. האסט פארפעלט א סעודה האסטו פארפעלט. אין לדבר תשלומין. ועל זה נאמר, מעוות לא יוכל לתקון, וחסרון לא יוכל להימנות. וואס מיינט עס? מעוות לא יוכל לתקון. א מענטש וואס האט פארדרייט, ער איז געווען אויף דער וועלט און האט נישט אריינגעכאפט אויף דער וועלט, קומט 120, דאס איז עס, די זייגער איז אויס, לא יוכל לתקון קען עס שוין מער נישט קענען פאררעכטן, וחסרון, און דאס וואס ס'פעלט דיך אין מצוות, לא יוכל להימנות, איך קען נישט נעמען מצוות דו האסט נישט געמאכט, און זאגן אה, ווייסט וואס, דו האסט עס יא געמאכט, לאמיר עס אריינווארפן, ביסט א חלק פון די צדיקים. ס'דא גראדע עטליכע פירושים אויף דעם פסוק, אבער לאמיר אנכאפן דאס פאר דערווייל. וואס ס'וויל זאגן איז פשוט, אז א מענטש דארף אריינכאפן יעדע זאך אויפן ריכטיגע צייט. אז מען דארף היינט עסן א סעודה, מאך זיכער דו האסט געגעסן די סעודה. האסט עס פארפעלט, דאס איז עס, מען קען נישט גיין אריינכאפן סעודה שפעטער. איז פון אויבן אויף האבן מיר דא אזוי, די משנה ברענגט אונז א מחלוקת צווישן רבי אליעזר מיט חכמים, וויפיל סעודות מוז א מענטש עסן אויף סוכות. רבי אליעזר זאגט פערצן סעודות, חכמים זאגן איין סעודה. די ערשטע נאכט בין איך מסכים די רעשט נישט. און אחוץ דעם דא נאך א מחלוקת, קען איך שפעטער גיין משלים זיין די סעודות וואס איך האב פארפעלט. רבי אליעזר זאגט יא, דו קענסט אריינכאפן, גאנץ יום טוב קענסטו אריינכאפן עפעס דו האסט פארפעלט, און נישט נאר יום טוב אליינס, שמיני עצרת, וואס איז בעצם נישט קיין חלק פון סוכות, דעמאלס קענסטו אויכעט משלים זיין. מה שאין כן חכמים זאגן ניין, נישט דא אזא מושג א מענטש זאל גיין משלים זיין א זאך וואס דו האסט פארפאסט. זאגט די הייליגע גמרא, מאי טעמא דרבי אליעזר? לאמיר דא פארשטיין שיטת רבי אליעזר. ער זאגט מיר פערצן סעודות האט א מענטש צו עסן אויף סוכות, וויל איך דיר וויסן פון ווי נעמסטו דאס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, תשבו כעין תדורו. ווי די תורה זאגט אונז, ביי סוכות תשבו שבעת ימים, לערן איך פון די תשבו, דו דארפסט זיצן אין דיין סוכה כעין תדורו, אזוי ווי דו וואלטסט געוואוינט אינדערהיים. מה דירה אחת ביום ואחת בלילה, אזוי ווי ווען דו ביסט אינדערהיים, גייסטו עסן א מאלצייט נאכמיטאג, דו עסט א מאלצייט ביינאכט, אף סוכה, אחת ביום ואחת בלילה, די זעלבע זאך איז אויך מיט סוכות, איין סעודה עסטו עסן ביינאכט, און איינס עסטו עסן בייטאג. פארוואס? ווייל דיין סוכה איז פונקט אזוי ווי ביי דיר אינדערהיים. ביי דיר אינדערהיים עסטו צוויי meals, עסטו יעצט אין די סוכה אויך עסן צוויי meals. ורבנן, און רבנן, וואס מיט זיי? זיי זאגן איין סעודה גענוג. די ערשטע סעודה דאס איז די חיוב, די רעשט נישט דא קיין חיוב. וואס איז דא? אויף דעם זאגן זיי כדירה. אונז דרש'ן מיר טאקע דאס. ס'איז דא אזא מושג תשבו כעין תדורו. אבער איך לייג די סטרעס אויף די דירה. מה דירה אי בעי אכיל אי בעי לא אכיל, אזוי ווי ביי מיך אינדערהיים גייט קיינער מיר נישט צווינגען דו מוזט עסן, אז איך וויל עסן עס איך, אז איך וויל נישט עסן עס איך נישט. נו אויב אזוי זאג איך דיר אזוי ווי ביי מיר אין שטוב אי בעי אכיל אי בעי לא אכיל, אף סוכה נמי אי בעי אכיל אי בעי לא אכיל, אזוי אויך די סוכה, אז איך וויל גיי איך יא עסן, אז איך וויל נישט וועל איך נישט עסן, און פאר דעם זאגן חכמים, גיי מיר נישט זאגן אז איך מוז דא גיין האבן פערצן סעודות. פרעגט די גמרא okay, חכמים וואס דו זאגסט אז וואס איך קען טון אזוי ווי ביי מיר אין שטוב, דאס הייסט ביי מיר אין שטוב, אזוי ווי ס'שמעקט מיך דאס גיי איך טון, אויב אזוי הכא, אפילו ליל יום טוב ראשון נמי, די ערשטע נאכט ביסטו דאך מסכים אז ס'איז יא דא א חיוב, פארוואס? אויב קוק איך וואס טוט זיך ביי מיר אין שטוב, נישט דא קיין חיוב קיינמאל נישט, אויב אזוי ווי קענסטו מיר קומען מחייב זיין א סעודה די ערשטע נאכט? אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוצדק, ס'איז א גזירה שווה. נאמר כאן חמשה עשר, ונאמר חמשה עשר בחג המצות, דא ביי סוכה שטייט בחמשה עשר, דבר לבני ישראל לאמור בחמשה עשר יום לחודש השביעי הזה, חג הסוכות שבעת ימים לה'. און די זעלבע זאך שטייט אויך ביי מצות, ובחמשה עשר יום לחודש הזה, חג המצות לה', שבעת ימים מצות תאכלו. מאך איך דא א גזירה שווה חמשה עשר צו חמשה עשר, און איך זאג דיך אזוי, מה להלן לילה הראשון חובה, אזוי ווי ביי פסח, די ערשטע נאכט איז דא א חובה, דו מוזט גיין עסן, מכאן ואילך רשות, אבער פון דא און ווייטער, דו מוזט נישט גיין עסן מצות, אז דו ווילסט גיין עסן עפעס א צווייטע זאך, געזונטהייט, חמץ מעגסט נישט עסן, ווילסט עסן potatoes א גאנץ יום טוב, געזונטהייט קענסט עס מאכן. און ווי רש"י איז שוין מסביר, אז בעצם איך האב דא צוויי פסוקים, איינער זאגט מיר שבעת ימים מצות תאכלו, איינמאל זאגט מען זעקס טעג, און אויף דעם לערן איך די גאנצע דרוש, אז די גאנצע טעג, גאנץ יום טוב מוז איך נישט עסן. דו ווילסט עסן, קענסטו עסן, נאר דאס יא, געב אכטונג דו זאלסט נישט עסן קיין חמץ. אבער די ערשטע נאכט, דארטן איז יא א חיוב. און אויב אזוי זאג איך דיר אזוי ווי ביי פסח, די ערשטע נאכט ווייס איך אז מען דארף עסן מצות, ווי מען וועט יעצט זען פון ווי מען גייט עס לערנען, אף כאן אזוי אויך דא ביי סוכות, לילה הראשון חובה, מכאן ואילך רשות. די ערשטע נאכט איז א חובה, מכאן ואילך איז עס א רשות. פרעגט די גמרא והתם מנלן? okay זייער פיין און וואויל. דו זאגסט מיר איך לערן סוכות פון פסח. אזוי ווי פסח די ערשטע נאכט בין איך מחיוב בין איך דא אויך די ערשטע נאכט מחיוב. okay אבער והתם מנלן? ביי פסח ווי ווייס איך אז די ערשטע נאכט מוז איך עסן? אויף דעם ענטפערט די גמרא אמר קרא בערב תאכלו מצות, הכתוב קבעו חובה. די תורה זאגט מיר זייער קלאר, בערב תאכלו מצות. דאס איז א חיוב אויפן ערשטע נאכט, דו מוזט דיך גיין וואשן, דו מוזט האבן א סעודה, דו מוזט גיין עסן מצות. און פאר דעם זאג איך דיר, איך האב דיר דא גזירה שווה אריבער צו פסח. וויבאלד כ'האב חמשה עשר חמשה עשר, אזוי ווי דארטן ביי פסח איז דא א חיוב איך מוז גיין עסן מצות, איז דא אויך לגבי סוכות האב איך א חיוב איך מוז גיין עסן. אבער דאס איז נאר די ערשטע נאכט, יעדע אנדערע נאכט, כדירה, אזוי ביי מיך אינדערהיים אז איך וויל עסן, על איך עסן, כ'וויל נישט עסן, על איך נישט עסן, די זעלבע זאך זאגן רבנן, ווען ס'קומט צו סוכות, גיי מיר נישט זאגן איך בין מחיוב צו האבן דא פערצן סעודות, פארוואס ווייל כדירה. משא"כ רבי אליעזר זאגט ניין, תשבו כעין תדורו, ביי דיך אינדערהיים גייסטו עסן, דו עסט צוויי סעודות, אויב אזוי דא סוכות אויך זאלסטו גיין עסן צוויי סעודות, און פארדעם ביסטו מחיוב צו עסן פערצן סעודות אויף יום טוב. אויף דעם זאגט די גמרא יעצט ווייטער, ועוד אמר רבי אליעזר, קומט די משנה, און די משנה לייגט צו נאך עפעס א חידוש פון רבי אליעזר. רבי אליעזר זאגט מיר זאלסטו וויסן, איך האב דיר יעצט מחייב געווען דו דארפסט עסן פערצן סעודות. פארוואס האב איך דיך מחייב געווען פערצן סעודות? ווייל תשבו כעין תדורו, דאס איז א דין אין סוכות. דאס הייסט, די יום טוב סוכות, דאס פארלאנגט דו זאלסט גיין עסן פערצן סעודות. און אויף דעם פרעגט די גמרא, דו נאך רבי אליעזר קומסט און זאגסט, די פערצן סעודות האסט פארפאסט איינס, איינס האסט נישט געקענט עסן. נישט געזארגט, תשלימין, גאנץ יום טוב און אפילו די לעצטע טאג וואס איז נישט קיין חלק פון סוכות, קענסטו אויך גיין, קענסטו משלים זיין די סעודה וואס דו האסט פארפאסט. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, והאמר רבי אליעזר, ארבע עשרה סעודות חייב אדם לאכול בסוכה, אחת ביום ואחת בלילה. איז פרעגט די גמרא א זייער פשוטע קשיא, קומסט דו רבי אליעזר, דו זאגסט מיר מטעם סוכות מוז איך עסן פערצן סעודות, תשבי כעין תדורי. יעצט לאמיר דא פארשטיין, דו זאגסט מיר כ'קען קומען די לעצטן טאג שמיני עצרת, אונזערע שמחת תורה, קען איך קומען און איך יענע יעצט גיין עסן די מיין סעודה, איך קען עסן נאך א סוכה סעודה אויף משלים צו זיין וואס איך האב דא פארפעלט. זאגט רש"י אזוי, לאמיר מאכן א חשבון, דער מענטש ער זאל זיך יעצט אריינזעצן שמיני עצרת אריין די סוכה, קען ער נישט טון, איסור פון בל תוסיף. אויב אזוי, ווי גייט יעצט ווייזן אז איך זיץ דא אויף א סעודת סוכות? לכאו' קען ער דאס בכלל נישט אויפווייזן. און אויב אזוי פרעג איך דיר, ווי קענסטו מיר קומען זאגן, איך האב פערצן סעודות וואס איך מוז עסן אויף סוכות, און איך נעם א סוכה סעודה, און איך גיי עס משלים זיין אויף א צווייטע יום טוב וואס הייסט שמיני עצרת? וואס פאר שייכות האבן זיי? ווי אזוי זאל דאס קענען ארבעטן? בשלמא איך קען גיין זיצן אין א סוכה, און מיט דעם ווייז איך, די סעודה וואס איך עס יעצט איז א סוכה סעודה, נו, קען איך עס דערהערן. אבער דא קען אפילו נישט זיצן אין די סוכה, ווייל היינט שמיני עצרת אז דו גייסט זיצן דארטן, זאגט רש"י, לפי רש"י'ס פשט, דו ביסט עובר אויף בל תוסיף. און אויב אזוי מיט וועלכע סארט, מיט וועלכע כח קען איך יעצט קומען גיין משלים זיין א סוכה סעודה, ווען יעצט איז שוין א צווייטע יום טוב? גאנץ סוכות קען איך דערהערן, okay, דו האסט פארפאסט דעם ערשטן טאג, אויפן צווייטן טאג גייסטו אריינגיין אין די סוכה, דאס קען איך דערהערן, אבער א צווייטע יום טוב וואס האט נישט קיין שייכות צו סוכות, יעצט אריינכאפן א יום טוב סעודה, רבי אליעזר וויאזוי קענסטו דאס מסביר זיין? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ביסט גערעכט, די טענה איז צו גוט. אמר בירא, זאגט בירא, ס'איז א נאמען פון א חכם, אמר רבי אמי, חזר בו רבי אליעזר, זאלסטו וויסן רבי אליעזר האט טאקע חוזר געווען. רבי אליעזר זאגט טאקע זאלסטו וויסן, מען דארף נישט עסן פערצן סעודות, ס'איז גענוג דו זאלסט נאר עסן איין סעודה. פארוואס דארף איך עסן איין סעודה? ווייל איך connect עס טאקע צוריק צו פסח. אזוי ווי פסח זעה איך דארטן איך מוז עסן איין סעודה, סוכות מוז איך אויך עסן א סעודה. קומט אויס אזוי, ביז יעצט האב איך געמיינט אין הוה אמינא, איך מוז עסן פערצן סעודות, מטעם יום טוב, נישט מטעם יום טוב סתם אזוי, נאר מטעם סוכות, תשבי כעין תדורי, דער סוכות פארלאנגט איך זאל האבן פערצן סעודות. און אויב אזוי האב איך דיר זייער גוט געפרעגט איין מינוט, גיין עסן פערצן סעודות און נעמען איינס פון די סוכות סעודה אויף א צווייטן יום טוב, ווי אזוי גייט דאס? און אויף דעם ענטפערט ער ניין זאלסטו וויסן באמת שיטת רבי אליעזר איז מען דארף נאר עסן איין סעודה מחיוב. ווי לערן איך עס ארויס? פון פסח. דאס הייסט דאס איז נישט connected דווקא צו די יום טוב סוכות, ס'איז א דין אין יום טוב. יום טוב פארלאנגט איך זאל האבן איין סעודה, חמשה עשר חמשה עשר, אזוי ווי פסח טו איך דאס, אויף דעם יום טוב וואס הייסט גראדע סוכות דארף איך דאס אויך טון. אבער ס'איז נישט די סוכה וואס פארלאנגט דאס, ס'איז די יום טוב וואס פארלאנגט דאס. די מינוט וואס ס'איז נאר יום טוב וואס פארלאנגט דאס, קען איך דאס טון שפעטער אויכעט. שמיני עצרת איז ווייטער א יום טוב, אויב אזוי קען איך נעמען א יום טוב סעודה, עסן אויף יום טוב. נעמען א סוכה סעודה עסן אויף יום טוב, דאס קען איך נישט טון. ווייל די סוכה סעודה פארלאנגט א סוכה, ס'איז א חלק פון די חפצא פון סוכה. און אויב אזוי פרעגט די גמרא זייער גוט, ווי קענסטו עסן א סוכה סעודה אויף שמיני עצרת? אבער יעצט וואס איך בין דיר מסביר אז די סעודה וואס רבי אליעזר איז מחייב איז נאר איין סעודה, און די איין סעודה איז א נארמאלע יום טוב סעודה, קען איך נעמען די יום טוב סעודה, עסן עס אויפן צווייטן טאג סוכות, אויפן דריטן טאג, און אויך אויף שמיני עצרת, ווייל שמיני עצרת איז דאך ווייטער יום טוב. יעצט וואס איז די מחלוקת אויב אזוי צווישן רבי אליעזר מיט חכמים? אויף דעם תירוץ זייער פשוט. רבי אליעזר האט געהאלטן, די איינע יום טוב סעודה וואס איך בין דיר מחייב, דו ווייסט ווען דו קענסט עס עסן? בעצם וואלסט געדארפט עסן די ערשטן טאג, אבער קענסט עס עסן די לעצטע טאג אויך, שמיני עצרת קענסטו משלים זיין. ווי זעה איך אזא מושג מ'זאל קענען משלים זיין? ביי קרבן חגיגה. יעדע יום טוב איז דא א חיוב צו ברענגען א קרבן חגיגה, די ערשטן טאג דארף איך קומען מקריב זיין א קרבן חגיגה, אויב האב איך דאס נישט געטון, קען איך משלים זיין א גאנץ יום טוב, זעקס טעג, זיבן טעג, אכט טעג, איז על כל פנים איך קען עס משלים זיין. זאגט רבי אליעזר, די זעלבע זאך איז מיט די ערשטע סעודה, נעם די ערשטע סעודה, האסט עס פארפאסט, זיי עס משלים. מה שאין כן חכמים זאגן ניין, מעוות לא יוכל לתקון, דאס איז עס, האסט פארפאסט, קענסט נישט צושטעלן, די קרבן חגיגה דאס קען איך יא, דאס קען איך נישט, די סעודה וואס דו האסט דא געדארפט טון האסטו געדארפט מאכן דעם ערשטן טאג, גיין עס יעצט מאכן שפעטער, אויף דעם זאגן רבנן, דאס קען מען שוין מער נישט משלים זיין. פרעגט די גמרא יעצט, משלים במאי? לפי רבי אליעזר וואס דו זאגסט מיר מען קען עס משלים זיין, לאמיר דא נאר א מינוט פרעגן, פראקטיש גערעדט, ווייסט וואס, כ'האב פארגעסן די ערשטע נאכט, כ'האב נישט געגעסן, צו כ'האב נישט געקענט, וואס זאל זיין די סיבה? איך וויל עס יעצט גיין משלים זיין. פראקטיש גערעדט, ווי אזוי גיי איך דאס טון? אילימא בריפתא, אויב וועסטו מיר זאגן מיט א שטיקל ברויט, דאס הייסט, איך עס דאך ממילא סעודות, לאמיר זאגן איך שטיי יעצט אויפן לעצטן טאג, איך שטיי יעצט אויף שמיני עצרת, איך וואש מיך, איך עס דא די יום טוב סעודה, און איך האב אינזין, ס'פעלט מיר נאך א סעודה, ווייסט וואס לאמיר דעם יוצא זיין תשלומין. און אויף דעם זאגט די גמרא דאס קען נישט זיין, ואסומא דיומא קאכיל. קיינער קיינער פארשטייט נישט וואס דו עסט דא איז די ערשטע יום טוב סעודה, ס'איז נישטא קיין שום היכר אויף דעם, נישטא קיין שום זאך וואס indicate די סעודה וואס דו מאכסט יעצט איז לכבוד די ערשטע יום טוב וואס דו האסט פארפאסט. יעדער קוקט עס אן, דו זיצט א סעודה, ס'איז שמיני עצרת, דו עסט א נארמאלע יום טוב סעודה. איז סתם עסן דיין ברויט און אינזינען האבן איך גיי יעצט יוצא זיין וואס איך האב פארפאסט, דאס קען זיכער נישט זיין. כ'דארף האבן עפעס א קלארקייט, כ'דארף ווייזן קלאר מיט וואס ס'איז. און סתם גיין בענטשן צוריק אנהייבן צו וואשן נאכאמאל, איז א ברכה שאינה צריכה. און אויף דעם זאגט די גמרא אלא מאי ישלים, נאר מיט וואס דעמאלס זאל איך יא גיין משלים זיין? אויף דעם ענטפערט די גמרא ישלים במיני תרגימא. ענדיג דיין סעודה, ענדיג וואס דו דארפסט צו ענדיגן נארמאל דיין סעודה, נאכן בענטשן עסטו ארויסברענגען מיני תרגימא, אביסל קיכן, אביסל פירות, געקאכטע vegetables, הייסט א זאך וואס anyways אויב וואלסטו עס געגעסן סוף פון דיין אנדערע סעודה וואלסטו געדארפט מאכן א ברכה אויף דעם. מיט דעם וואס איך גיי דאס יעצט עסן, וואס דאס איז נישט די נארמאלע שטייגער נאכן בענטשן זאל איך קומען אנהייבן צו עסן אזא סארט זאך, מיט דעם ווייזטו, איך עס יעצט עפעס, וויבאלד איך האב דאך פארפאסט עפעס א סעודה אמאל, גיי איך דאס יעצט עסן, איז מיט די מיני תרגימא מיט דעם קען איך עס משלים זיין. און דאס איז קלאר ווי רשי לייגט שוין צו, אוודאי און אוודאי, אויב כ'ווייס א שעה צוויי שפעטער גייסט דיך וואשן, און דו זאגסט אה מיט דעם וואשן גיי איך יעצט עסן די סעודה פון פריער וואס איך האב פארפאסט, אוודאי איז דאס גוט, נאר מ'דארף נישט צוקומען דערצו, מיני תרגימא דאס אליינס איז גענוג אויכעט. תניא נמי הכי, אונז האבן געלערנט טאקע אזוי אין א ברייתא, אם השלים במיני תרגימא, יצא. א מענטש האט געגעסן מיני תרגימא, אביסל cake, אביסל קיכן, אביסל cakes, כ'ווייס די אלע זאכן נאשעריי, געטריקענטע פרוכט, פרוכט, די סארט זאכן זאלסטו וויסן מיט דעם האסטו יוצא געווען. דערציילט די גמרא, שאל אפוטרופוס של אגריפס המלך את רבי אליעזר. דער אפוטרופוס, דער דער וואס איז געווען ממונה אויפן שטוב דארטן פון אגריפס המלך, האט געפרעגט רבי אליעזר אזוי, כגון אני, אזא איינער ווי איך, שאיני רגיל לאכול אלא סעודה אחת ביום. איך וואס נארמאל איך בין זייער busy דורכן טאג, איך האב נישט קיין צייט צו עסן, איך עס איין סעודה דורכן טאג. מהו שאוכל סעודה אחת ואפטר. ווי די מפרשים זענען מסביר, אין די הוה אמינא פון רב לעזער, אז מען מוז עסן פערצן סעודות, פרעגט ער אים איין מינוט, דו זאגסט מען דארף עסן פערצן סעודות, פארוואס ווייל תשבו כעין תדורו, דאס איז געווען די הוה אמינא פון די גמרא, און אויב אזוי קומט דאך אויס אז אויב אינדערהיים עסט אינדערפרי נאכמיטאג און ביינאכט, האסטו צוויי סעודות, נאכמיטאג, ביינאכט, אינדערפרי אדער ביינאכט וואס זאלן עס זיין, עסט נאך צוויי סעודות, קומט דאך אויס אז מען דארף עסן די סעודה אויך אזוי אין די סוכה, דארף איך צוקומען צו פערצן סעודות. פרעגט אים יא אבער וואס מיט מיך? איך עס נישט קיין צוויי סעודות יעדן טאג, איך עס איין סעודה א טאג. מיינט דאס פאר מיך אז יעצט ווען ס'קומט סוכות גיי איך עסן נאר זיבן סעודות? אדער ניין איך בין אויך מחיוב? אמר לו, האט רבי אליעזר אים צוריק געענטפערט, בכל יום ויום אתה ממשיך כמה פרפראות לכבוד עצמך. יעדן טאג פאר דו גייסט עסן, נעמסטו אזעלכע פרפראות, פרפראות איז געווען אזעלכע קליינע נאשעריי וואס עפנט די מאגן, ס'געבט מער אפעטיט, דאס הייסט דורך דעם קען ער שפעטער געשמאקער עסן זיין סעודה. זאגט אים קוק, יעדן טאג נעמסטו די פרפראות פאר דו זעצט דיך עסן, פארוואס? ווייל דו ווילסט האבן אפעטיט אין עסן, ווילסט האבן א געשמאק אין עסן. איז ועכשיו אי אתה ממשיך פרפראות אחת פרפרת אחת לכבוד קונך, קומט יעצט יום טוב סוכות, וואס איך האב דיר געזאגט ווי מען געמיינט אין הוה אמינא פאר האט חוזר געווען אז מען דארף עסן פערצן סעודות, קענסט נישט נעמען אביסל די נאשעריי, זיך אביסל עפענען די מאגן און עסן נאך א סעודה? פשט איז, איך בעט דיך עפעס ריזיגע זאכן? סך הכל וואס איך בעט דיך זאג דיר נעם אביסל א נאש, עפן א מאגן, און פארן אייבערשטנ'ס וועגן זאלסטו גיין עסן נאך א סעודה. און פאר דעם, אפילו דו וואס דו עסט נאר איין סעודה נארמאל דורכן יאר, מאך זיכער דו עסט צוויי סעודות יעדן טאג. און פארשטייט זיך ווי מ'האט שוין פריער מסביר געווען, דאס איז אלעס נאר געווען די הוה אמינא, ווייל רבי אליעזר האט דאך למעשה חוזר געווען, ווי די גמרא האט שוין מסביר געווען פריער, און פאר דעם למעשה, אפילו לפי רבי אליעזר גענוג נאר איין סעודה. דערציילט די גמרא נאך א זאך, ועוד שאלו, כגון אני שיש לי שתי נשים, אחת בטבריה ואחת בציפורי. ער האט אים נאכאמאל געפרעגט נאך א שאלה, אז איינער ווי איך, וואס איך האב שתי נשים, איך האב א פרוי אין טבריה, איך האב א פרוי אין ציפורי, ויש לי שתי סוכות, איך האב צוויי סוכות, אחת בטבריה ואחת בציפורי, מהו שאצא מסוכה לסוכה. ווי מיר זעען אויפן קומענדיגע עמוד, רבי אליעזר געהאלטן, א מענטש מוז האבן איין סוכה פאר גאנץ יום טוב. ער קען נישט גיין פון פלאץ צו פלאץ פון סוכה צו סוכה, היינט עסן דא, שלאפן דארטן, ער מוז האבן איין designated סוכה פאר גאנץ יום טוב. פרעגט אים, אפשר די גאנצע געדאנק פון וואס דו האלטסט אזוי, איז אלס תשבו כעין תדורו. א מענטש וואוינט אין זיין שטוב, ער וואוינט דא, ער האט חתונה דא, דאס איז זיין פלאץ, און פאר דעם זאג איך דיר אויך די סוכה מוז זיין איין סוכה וואס איז אויף איין פלאץ. און אויב אזוי פרעג איך דיר, איך בין דאך אנדערשט, איך האב וואס איך האב א פרוי דא, איך האב א פרוי דארטן, איך האב א שטוב דא, איך האב א שטוב דארטן, פאר מיך די תשבו כעין תדורו, מיין תדורו איז נארמאל איך זאל זיין אויף צוויי פלעצער, אמאל בין איך דא און אמאל בין איך דארטן. וואס ווען ס'קומט צו סוכות? מיינט דאס פאר סוכות אויכעט יעצט? כ'קען האבן צוויי סוכות, איינס דא איינס דארטן. אמר לו און אויף דעם זאגט ער אים לא שאני אומר כל היוצא מסוכה לסוכה ביטל מצותה של ראשונה. אויף דעם זאגט מיר רבי אליעזר ניין, ווי מיר זעהן אויף עמוד ב', מיין שיטה איז נישט אלס תשבו כעין תדורו מוז איך האבן איין fix סוכה, נאר די הלכה איז, ווי מען עס אויסלערנט פון פסוקים, אז א מענטש מוז האבן איין סוכה, פאר גאנץ יום טוב, ס'גייט נישט אן ווי דיין שטוב זעהט אויס, צו האסט דא א שטוב דארט א שטוב, ס'האט נישט מיט דעם, די הלכה אין סוכה איז אז דו מוזט האבן איין סוכה אויף איין פלאץ, און פאר דעם זאגט אפילו דיך וואס דיין הויז, אמאל ביסטו דא אמאל ביסטו דארטן, לגבי סוכות מוזטו מאכן זיכער דו ביסט אויף איין פלאץ און האסט איין סוכה פאר גאנץ יום טוב.